kardom don marli jadi prabjin jin pen non kaning je kang tung bang la hello atumi ingkora trok arni Chief Minister asai hemalong Kethom chetong chom Karbiang Long Autonomous Council lapen Assam government lapen kajesong bang photum la Kethom chetong chom si Pgr-Vgr.Aphuthak chingwai pon lo labang so ka chingwai pon long kacheparai pon alam thege duana bang kenang tumta thege long lo nili ruitu thelo boy phitsita nili non Kethan kang tung alam ke lahelo hala kacheparai tang alam an ke ake he no pugeli lan ke puge pothaya belo akimelo mate ka dogbeta la son ke aning han setame hur ke cho vek mate nona phonga ka che songa thepi bangala ke Pgr-Vgr along le arlu aronre pen ke do tum phan Kathar le mate eviction la hello la sila athepi bangke pleng dam de derlo la si la so kaching wai ke la ke pleng plelang mate e beng berlang la son si dokok lo pu voi phiet sita la dak eviction ke claim ji mate Kathar le asayang deng ke deng ji la bangke state government kali la ke Karbiang Long Autonomous Council aja kong bensi deng ji la si ingkora sir ke barni Karbiang Long Autonomous Council pen puthot singwai nang punang ke hangdu lasi halaso ka chingwai tang det apisi ko pc ke claim nang ima ko sonsi ke claim nang ima la bangke ilitum la non ka chesong bang phutum singki chingwai sar pensi arapan puthot lamen Kepachini po lasi non ma bangke ilitum kaddo ka beta la pupu ka che jong seroi ka chipu seroi la bangke abe nili kachuning rikang tunggal halo nili pan phone nang call don bang do pick phone alo elom sota sang joya por ve masi siksak pick live ke dam da je than pet pet dilo a minute tin a por tin phone ke deng ong si siksak dak lo toi thaning sta lekha prek lo seta nili gi puji bang la halo non kacheparai tangalong non bisar lam sorkar along le along aron repen ke do tum phan tharle ji labanga che kroilo la ke ake no puthai belo ake milo non bisar lam volong komaji mate bakalia irrigation along le long don ko ane ake che tum dolo hala tum hana tharle populo lapen VGR Village Grazing Reserve lasi daktai tum thak nei Pgr lapen VGR bangke lake kapre la Pgr la bangke dak kheruni mate phelang pilong sidolo lapen VGR bangke lake dak hawar ke halong sidolo utor borbil la si la VGR long bangke Kathar le ji phana bangke atumi kache kroi dolo sta Pgr long bangke lake non mat ke lam ke than pa klar de dalo to ithanin sita VGR lapen government along lelong ke do aron repen ke do tum phan tharle ji pu banga che kroilo pulo tangte non amoben pubom no dak bolong komaji pen ke chenglok lapu phelang pi kherni pen te bok het lam sak khang pen ke chenglok dak la Pgr along pen te bok het soil conservation tang ho sericulture tang ho lapen Keroni Girls College tang hola son girls school along le tang hola son dopik laki chetum ke do lasi sorkar along le long non aron re pen ke do tum lokta don suri ke thom ke so se la pon non dolang asi hala tum phane tharli se tala ke mipik lo ake henu ke puthai bilo athema ile tum ka dog betala ke ning hang lo la tharli nang ji pu bangke mesen lo la pen trading license abang ke asap su dak ining kang samse do chetlang trading license aphuthak abang ke chief minister kaning je bang ke la ningkan pho de la ningkan phong bong ke bang tum phan sing thanji pulase ningkan phong bong ke bang tum kang thanji pu bang la ke
chok che chet lo athema la ke 1953 control of tradings by non-tribal pudu klaso act 1953 ateng ben si la ke thanangi porlo he ningkan pho aning than chot pota la ke la bange pleng predat pola ke don doni mate hum ni sila ke le chot pola sila bange chok chelo 1953 ateng ben sila ke in than thai nang po la 1953 po alam ta belo la Pgr lo ke doan hi thi kulat wan ma ke doan pangala ke ingtir klak nang po trading activities beha bepar business ke doan ke la ke Pgr lo ke la ke ingtir klak nang po ason si alam thi ke dam nang polo he sitla bange chok che chot lo to che thana link sita non ka che parai tang ana bangke la ke heno pu ke kalilo melo sita pleng dam de derlo le dam de derlo athema ili tuma ka che song bangke la ke Pgr-Aphuthak si jasemet ke hor cholo lasi laso alam the claim jima claim Pgr open eviction claim jima claim po bangke la ke ili tum non la council pen non inkora sirkep ani nang ke hang hala swar ni bangle tum chong hong na la penili ra phane puji ke ningbiri ili tum ka che song ke thur pak ajoine sarkar aphang along si a pressure dolo la so pressure ba tum pon bom nang po ing doi bom nang po ili tum kang doi ajoine si sarkar tum non ko anang deng ma ke bang lata ili tum pressure ki pe joni sila anang deng na ke bang la si ili tum ing doi chet na che song bom nang ing doi chet nang anote itum playing vek po la si a phichiri ning biri la pen che terek ri nili puji ke ajab thibno sarkar aphang along sidon ke pressure dolo la sola mage iltum ning chibi nang po la pen voter list along pen ke che to men thana hi putai le tum ka che song ke ajir ding piglo ha suri ni rekret rawning kan pen lo la so aron ke council pin chong lo pulo sita council long ching thang lok lo dia ta state government long ching thang lok lo la pen long le aron da pin chong lo sita dak state government along ching thang lok bosi pulo la si la voter list ka selam aron la pen long le council pen amet ka pin chong amet hang aron la hini aron bang ke dak state government along si ching thang lok land act lapen rules for conducting Karbiang Long Termos Council election lahini aron ke state government along se ching thang lok sila hini bangke state government atum prabjin pen approval PC council along nang pacheli thu popusi lam chakpi la sila bangke letum karplung dun nangi mate ka parsi dun nangi kan ang sotlo the land act methang dopemelo lapen council election ki biji phan voter list ka selam ji phan aron do pamelo pulotang te ilituma ki sung ke la ke penang an ke ake jok doji lasi lahelo lasi ake ong lam ke Klar-Dak pen abangke moing kora sir kep arni gang sam kalitela adun thuar ni le ilitum Klar-Dak pen chingkina seta nona mat nili puji ke kaddo we phana chuning rilo ingkora sirkep an bangke letum ning chipaning ding na ingkora sirkep ani Karbiang Long Autonomous Council letum kupisi kaning jeima hala iletum chong hong na kupisi nang thanji ma iletum chong hong na hala so phile iletum kache song ahir ka pang tang thuji ma mate iletum ke sang ji ma hala bangke letum hala so ni de chingki thuna sita nona mat bangke letum ning ki ding pen ke doji phansi nili hin ben chuning rilo la pen nili sita me la so Pgr-Aphuthak lam ke tarte pot bangke nili ning ki du nili da dolang ase nili ning arong tek the der nili ning ma se arong tek the nili ma hang long ma si laga ang tek lang rok lo sita itum ning ding nang kok se kadoi panta nili hin pen churu lo kardok